Aquí tengo esta lavadora General Electric, en el cual me la trajeron al taller porque no prende absolutamente nada, está muerta completamente. Y el diagnóstico que le dieron fue la tarjeta, pero no la pudieron reparar, pues como tal. Entonces me la trajeron para que yo la reparara. Vamos a ver si damos con una falla. Vamos a conectarla, está conectada, a prender. No hace absolutamente nada, está muerta. Voy a chequear los voltajes de entrada a la tarjeta. Vamos a chequear por aquí el voltaje de entrada. Y efectivamente tengo 120 voltios. Ahí está el voltaje. ¿Lo ves? 122 voltios. 221. Perfecto. Entonces, como tiene el voltaje de entrada y no está prendiendo absolutamente nada, no voy a empezar a revisar las demás piezas, sino me voy a ir directamente a la entrada del transformador y salida de voltaje del transformador. ¿Sí? Vamos a la entrada del transformador y tengo los 122 voltios. Ahora vamos a los 12 voltios de salida que ella debe generarme para que prenda la tarjeta y prenda la lavadora. ¿Sí? Miren, 0 voltaje de salida. Aquí, 0 voltaje de salida. ¿Ok? Por lo tanto, no tengo por ahorita más nada que buscar. Tengo que cambiar el transformador o si acaso tengo otra falla. Pero por ahorita tengo el transformador malo. No está, entra el voltaje, más no me sale ningún voltaje. Entonces voy a sacar la tarjeta, cambio el transformador y la monto para ver qué tal. Vamos a desconectarla y voy a cambiar lo que es la parte del transformador para ver si la podemos solucionar. La falla que veo ahorita es esa. Bueno, aquí ya estoy montando mi transformador. ¿Okay? Ya monté su transformadorcito usado, pero está en excelentes condiciones, uno que tenía aquí en el taller. La vamos a prender. Dale suave. Corriente. Mira, ya monté la tarjeta, ya monté el transformador. Ahora voy a verificar los voltajes para que me den el voltaje de salida del transformador. Tengo aquí mis 120 voltios. ¿Ok? Ahora voy a los voltajes de salida del transformador. 20 voltios. Y aquí mis 20 voltios. Entonces, problema resuelto porque era el transformador que no me estaba activando los voltajes. Cable. Y ya. Ahí está imprimiendo, vas a agarrar el pulso.
bueno, ya por ahí. Esta es de flotador, por lo tanto no la puedo probar lavando así en seco porque no hace la función como tal, pues, porque es de flotador. Si fuera de selenoide, uno puede simular con la manguera de pesostato y la puede poner a lavar para probarla, pero aquí para probarla tendría que echarle agua. Excelente.